iPhone'i fännid on ootusärevuses. Apple hoiab kiivas saladuses, millal tuleb välja uus iPhone 7. Tere, Taavi! Tervist! Sina oled nüüd uurinud, kuidas ja mis moodi hakkab välja nägema uus iPhone 7. Kas oled teinud väikest taustuuringut ja sul on mingit ülevaadet? Jah, ma natuke surfasin eile õhtul internetis, vaatasin videosid ja lugesin neid ülevaated. Kuigi Apple ise ei ole nüüd midagi otseselt lekitanud või öelnud, et mis nüüd tulemas on, aga päris palju selliseid vihjeid juba on internetis olemas. Ja? Mis on see kõige peamisem muutus võrreldes praeguste mudelitega? No tegelikult võib-olla kurvastuseks võib öelda seda, et väga suurt muudatust vähemalt praegu ei arvata, et tuleb. Sul on siin iPhone 6, kui võtta seda disaini, et üldiselt tõenäoliselt jääb suhteliselt sarnaseks. Et jääb alles enam-vähem see sama suurus selle nii-öelda iPhone 7 tavamudeli puhul ja üldine disain ka. Et mis muutub on see, et need antenni jooned paigutatakse ümber ja muutub see kaamera. Et see kaamera muutub natuke suuremaks füüsiliselt kui ka siis nii-öelda sisu poolest. Et mis disaini poole pealt. Ja võib-olla kaob ära ka kodunupp. Aga üldjoontes see nii-öelda üldine disain suhteliselt sarnaseks jääb inni. Algas pihti selle iPhone 7 väljatulekuga see, et kaob ära jacki pesa. Jah, seda on nüüd päris pikalt räägitud ja minu teada keegi ka juba tegi esimesed kõrvaklapid ära. Samsung on nüüd teinud ja keegi tegi veel äkki Motorola, millel ei olegi juhet vaja. Aga jah, tõsid on, et tõenäoliselt kaob see nii-öelda kõrvaklapi pesa ära ja selle asemele tuleb siis teine kõlari, siis mono spiikeritega iPhone'id muutuvad siis stereo kõlaritega iPhone'iks. Ja millise lahendusega sa ise arvad, et oleks kõige mõttekam olnud praeguseid kõrvaklappi ühendada? Praeguste kõrvaklappide ühendamiseks tõenäoliselt hakkab tulema terve hunnik erinevaid adaptereid, mida saab siis selle Apple Lightning pesa kaudu ühendada. Aga ma usun, et mugavus on juba see, et kui tõesti see pesa ära kaob, et siis kasutada neid originaal ilma juhtmete kõrvaklappe. Kas on räägitud ka mingisugustest lisaseadmetest, mis uue iPhone 7 puhul hakkavad välja paistma? Lisaseadmetest otseselt ei ole. Mis nüüd on tulnud, on nii-öelda esimestel lekkinud piltidel, kus seda Apple iPhone korpust on näidatud, on näha, et on olemas see Smart Connector, nagu iPad Prodel on. Ehk siis sinna saab siis ühendada erinevaid neid lisaseadmeid külge. Et siin on spekuleeritud, et äkki tuleb siis juhtmevaba laadimine lõpuks siis iPhone'ile ka. Aga rohkem teistest lisaseadmetest nagu ei ole olnud. Kas ise oled esimeste seas, kes iPhone'i muretseb uue? No ilmselt magamiskotiga magama ei lähe ukse taha, aga ootan küll põnevasega, et ma kasutan praegu veel suhteliselt vana iPhone'i. Kui ta nüüd tuleb, ma loodan, et kuulutud eksivad, et ma loodan, et seal tuleb natukene midagi põrutavamat veel, siis kindlasti olen huviline. Aga olgu, vaatame, mis saab. Võib-olla ootame kuu, võib-olla kaks, aga kellel magamiskotid veel muretsemata, astuge ligi kaubanduskeskusesse ja järjekorda.